zikuonekatu kunena kuti anthu ena aku Lilongwe ndosamva ndi nkhutu kumve ndithudi. Eti pa bridge ya Nyuwanija ayambapo sopano kugulitsiraponso malonda. Kuyala malonda awo pamene paja chonsecho dzulo lomweli anduna amene amayang'anira za transport komanso public works a Feston Kaupa anapereka ndithu chenjezo kwa anyamata amenewa kunena kuti pasapezeke olo mmodzi okayala malonda pa bridge pamene paja chifukwa ndiye kuti musokonezapo ntchito zachani za bridge. Bridge ija si malo oyalirapo malonda, ndi pamene pazithandizira anthu kudutsa magalimoto osati muzika kupangisanso pakhalenso congestion pamene paja. Ndi pamene wina mama wa lero akupita akayala malonda ake dzulo anali pomwepo kuthamanga kuvinavina anthu amene amasangalala bridge yatsegulidwa. Lero ndi amene akuthamanga kukakhala oyambirira kukayalanso ejeni malonda pamene pajapa. Kumano tino chikuchitika ndi chani mmutu? Kodi kapena malo okayalira malonda achepa mu Lilongwemo? Amenena apezeke pena pake ndithudi. Lilongwe uja ndi wamkulu, tikukamba za msika wa Lilongwe ndi waukulu ndithu. Anakapanga ndeti apeze malo pena pake kusiyana ndi kuno apita pene paja zikapangisanso congestion. Ayi zimenezo ndi zimene zikuchitika ku Lilongwe. Ndapo ndi pamene amanoti yayi mene zilirapo pamo ndi kuti no Lilongwe City Council iyamba tsopano kutumiza anthu awo aja azikathamangisana nawonso anyamata amenewa. Tikamakambatu za anyamata watu kamba za mavenda awa ndi mavenda amu Lilongwe amene akupanga zimenezizi. Yayi tifunsepo apa funso lonena kuti kodi akupanga zoyenerera? Dzulo mwauzidwa musapange zotere, inu mukapanga zimenezozo. Chabwino tiziyang'ana kumbali onena kuti ayi pamene pamakhala pakudutsa makastomala ife tikufuna tipange ndalama ndi tipange bwanji tikatchera makastomala pamene popo. Point yomvetsetseka tikamayang'ana kumbali ya business nanga si anthu akufuna betidwe mamonera kuti akhale pasi azikaba azikapempha azichita kugwirira ntchito pawo khande akugwirira ntchito zomwe ndi zinthu zabwino. Komano tikhoza kumayang'ana kunena kuti kodi pamene pajapa zikabweretsapo zotsatira zotani? Congestion kwa amene mwakhalamo kumadusa tima bridge ting'ono timene tinamangidwa tija kumanga bridge yayikuluyi. Mona amene pamadzadzira anthu ka bridge kakang'ono kale koma ndiye kuti no uku ayalako malonda anthu side ya uku malonda pakatipo ndete muli gulu muzichita kupanikizana ndete umatisu umati ukaterora ambira foni yanga yasowa munthu akulira ambira foni. Zotsatira zake ndi zimene zizi. Former space amene ayikidwa pa bridge imeneyoyo oti azikadusa mbali ya anthu ndomweyonso amene akayalaponso malonda. Ndiye kuti pazikakhalabe akukhalabe congestion ya anthu chani plusiso si malo abwino yaya. Tukamba za bridge kungoti no galimoto kungophulusa yonchi kuomba side yawo kukankha wina aliyense ndiye kuti kugwa kuchoka mmwamba kukafika pansi ndeti ndi patali kwambiri. Amene mwadusako ndithu mukudziwa chimene kutanthauza ndi patali pali distance ndiye kuti kugwa anthu kagwera mumtsinje muja mumtsinjemonso madzi sizoti ndi ochita kupanga chani kaya mwina poti no mvula yokha ngati yamba kugwedeza koma madzi amakhala ochepa ndiye kuti akapeza kuti akagwera pamwala phulitsa mutu kuchoka misana pamene pajanso ndiye kuti zosakhala bwino. Kodi no simungapeze malo ena ake pa bridge patu ndesi pabwino ya simungapeze malo ena ake. Malo alipo ambiri mmene muja munakapanga expand side ina yake anthu adziwe zonena kuti uku ndi kumene kumapezeka katundu. Amene afuna kugula katundu apita akagula kuti kumene koko. Komano apa kumakhala muli pa bridge paja kupanga chani zosayendapo tapo. Iyayi mmene motu ndi mmene zikuyendera. Muli maganizo pa nkhani imene ngati muli nawo mukhoza kuwayika mu comment section koma ndiye kuti kuwayika molemekezanso maganizo anzathu akuti